Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 3 tlawngkai nikhat zing ahcun Nat Chaung le Nat Myaung khua an ur lala, ralhrang 30 an thi, mipi ralkap pasarih in nunnak an hlan. Lairawn ih raltlan innsang 800 hnenah bomnak an pe. Aunglan peng ih Chin khua Biandi ih inn 13 ralhrang in an ur. Raltlannak ih accident Letpanchaung mi a thi. Chaung U peng ih ralhrang pukpi kah ruangah nunau pahnih an thi ih mi pakhat na zetin an tuahmawh. Pauk peng sungih raltlan buk vanzam in bom a thlak ih nauhak pakhat telin mi panga a tuahmawh. Wetlet peng ah Mi-17 helicopter an rak kap ngah ih meikhu suak tualto in a kir. Nayikan bawm ding ih ra ralhrang an rak nam ih mi 26 kai in ralthuam tam zet an long ngah. Satawng ah ralhrang pawl ambush an tong ih mi panga an thi. Pauk peng ah mipi inn siatsuahtu ralhrang pathum ralthuam thawn an kai. Ralhrang hnen ih thutlan ṭheu khuabawi an kap that. SSPC zualko boat, US le China karlak boruak mallai vengtertu Busan relkhawmnak, a netabik ah sumthleng ret le suiman ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Nat Chaung le Nat Myaung khua an ur lala, ralhrang 30 an thi, mipi ralkap pasarih in nunnak an hlan. Kali peng thlanglam kau ah SSPC ralhrang in operation an peh vivo ih November ni 1 zing ah Nat Chaung khua cu hmun li hrawng ihsin an ur. Sim lamah Nat Myaung khua khal an ur bet, tiah Kali peng ih dothlengnak thuthang hram pakhat cun a rel. Uibula zin ih ralhrang feh pawl hi mipum 180 hrawng si in an thei. Falam khuapi an pan ding maw, ziangvekin strategy an nei ti hi theih a si hrih lo. October ni 27 ni ihsin Kali thlanglam kau ih rallam sialtu SSPC ralhrang operation hin khuahrek khat cu ram in an ur, mipi neihsiah an la, khuahrek khat ahcun an cambang lai. Kah awknak hi a suak phah ringring lai ih ralhrang lam mithi mi 30 hrawng an kim. Hriamhma ngah le miruak cu truck motor in Kali lamah an thiar rero. Mipi ralkap pasarih in nunnak an hlan zo ih mi 10 ṭha in hriamhma an tuar. Ralhrang pawl hin Kali ihsin Gangaw tiang hmunram thianfai an tum sin a lang. Taingen zin le Uibula zin ih an kuatmi ralhrang tam sawn hi Ṭanmah 99 le Ṭanmah 79 ihsin an hun kuatmi si in Captain Zin Yaw cun a rel. Ṭanmah 99 ih ralkap pawl tla cu kuhpong in an hung pok, tiah a rel. Ralhrang donak ih thawhhlawk zet a simi AA in Rakhine ram pumpi an lak zik cuahco thu an phuang ih curuangah ralkap council in thluak an vai. AA alliance a simi TNLA cu China nornak hmangin kahcolh lungkimnak an tuahpit. MNDAA khal cumi tactic hmang thotho in kahcolhnak an rak tuahpit zo. Rakhine ram le Chin ram thungaithlak ih nuai an tum a si thei. Myanmar ram hmun dang ih dothlengtu pawl in kah awknak na sin ih an rak fehpi thei lo cun Rakhine ram le Chin ram cu nasa tak ih nor kan tuar ding. Ruahsan ding pakhat ummi cu TNLA in Mukuk suahsan khal hai sehla PDF le local hriamkai pawl in Mukuk khuapi hum an tum, tiah an rak phuang. Asinain Mukuk khuapi hi ralkap council in an nor cih pei maw ti cu rel a theih lo. Mataya peng sawn hi cu hrilawknak ding hrangah nor an tum, tiah an rel. Lai meithal thaw hman ih ralhrang rak do ngamtu Chin dothlengtu pawl hin tuiṭum khalah rak kham thei lo thu cu a um lo nain, mah le mah keu aw le zumawk tonnak kan neih lo laifang a rak si tikah hihi ralkap hin an thei fiang tuk ih in zuam nasa ding ti lawngte a fiang zet. Kabaw tluan lam thu ah Khampat lam hun nortu ralhrang pawl cu Yazaju ah an tawp hrih ih, tihni sun lam ihsi tla cun Yazaju khua an suahsan ti vek thuleng vak khal a um. Kali thlanglam boruak update ahcun Hakha le ihsin ralhrang ralkap mallai cu Natchawng lamah an kir sal an ti ih, Hakha le khua ih cambang lai khal ziangmaw zat an um. Khuasung ih ral rak tlan man lo mipi an hmuhmi pohpoh an hruai ih, hrilhleice mi nei in khuasung ih inn an ur. Ṭhohcian lamah mipi ralkap an lut ti thawm thei in ralhrang pawl Ṭhohcian ah an lut sal ti a si. Phungki tlawng ih rak ben aw khuasung mipi an va luh hnawh ih mino deuh pawl tla cu an soisa nasa tiah an rel. Khuasung thilri an duhduh mawtaw ah an san ih Kali lamah an phur tlung. Kali le Gangaw karlak an kut hnuai ih ret sal tum in ralkap council hin ṭan an khawh sin a lang ih Tamuzin tluan le Chin ram thawn voikhat thil thu ah an nor tluan suak thei ngai pei maw ti cu rel a har hrih lai. Lairawn ih raltlan innsang 800 hnenah bomnak an zem. Kalaymyo mipi dothlengnak committee, Emergency Response and Help Team le Zomi Federal Union, ZFU ih hohanak in Sagaing ramṭhen Kalay District sung ih Kalay Tamu zintluan le Kalay Kankaw zintluan ih raltlan innsang 800 hnenah bomnak an zem tiah thei a si. Tuiṭum ih an bomnak zemmi hi Hearts for Kalay le Min Lun and Ku Kaung Kaung Keep Moving On hnen ihsin an donmi a si. Kalaymyo mipi dothlengnak committee, Emergency Response and Help Team in tuiṭum bomnak an zemnak ah hin Kalay peng mipi uk hruainak ih hotu pawl in an telpi tiah thei a si. Kalaymyo mipi dothlengnak committee, Emergency Response and Help Team hi tuiṭum Kalay peng le Lairawn tluan ralhrang pawl in an sim ih mipi a sukso ih ral an tlan ruangah ei le in, hnipuan le sivai tuamhlawmnak ah mipi sawmdawl dingin October ni 21 ni ih an rak dinmi a si. Aunglan peng ih Chin khua Biandi ih inn 13 ralhrang in an ur. Magui ramṭhen Aunglan peng sung ih Chin mi umnak Biandi khua cu mipi ralkap sawmdawltu nan si ti ih puh in ralhrang in inn 13 an ursak tiah tualsung mipi in an rel. Biandi khua hi November ni 1 ni ah ralkap ralthuam tuahnak hmunpi Kapasa Senga ih ralhrang pawl in an va luhhnawh. Mipi ralkap nan sawmdawl a si tiin tuvekin an inn an ursak. Ralkap pawl kan khuasung ah an ra lut ih PDF bawmtu ti ih an puhmi inn pawl hril hleice in an ur. Inn 12 cu an kang ciam verver tiah laihlum pakhat cun a rel. Biandi khua an ur ngah in sim lamah ralhrang pawl cu an tlan sal ih an kiangkap ih Chin khua pawl pukpi in an kap ciamco. Mipi ralkap nan rak sawmdawl a si ahcun nan khuasen in kan lo ur ding tiah ralhrang pawl cun an hro ta. October ni 30 ni khalah Kapasa Senga ihsin ralhrang ralkap thazaang 60 rual in Biandi khua an luhhnawh ih mipi ralkap bawmtu ti an puhmi inn pakhat an rak ur dah zo. Cuih hleiah Biandi khua ih Chin mi mi pahnih khal an kai ih pakhat cu a tlansuak thei. Cuvek dinhmun ih an din ruangah Biandi khuamipi cu an thla a ṭem in ral an tlan tiah thei a si. Biandi khua hi Magui ramṭhen cem zawng, Bagu ramṭhen thawi an ritawknak ih um a si ih inn 200 khua a si in a su Chin mi umnak khua a si. Kan dung October ni 16 ni khalah ralhrang pawl ih pukpi kahmi cu Biandi khuakawm ih Chin mi umnak thotho Sanmaji khua ah a tla ih Chin nu pakhat thi in midang pakhat khal a tuahmawh. Tuiṭum August ni 16 ni ah khan Biandi khuabawi cu mipi ralkap lam in an rak that. Cuihsin ralhrang pawl in Biandi khua le a kiangkap khua pawl drone le pukpi in an kap deuh ringring ih a khat tawk in ke ralkap khal in an va sim ṭheu. Raltlannak ih accident ah Letpanchawng mi a thi. Kalay peng nitlak saklam kau Letpanchawng khua ih pacang pakhat cu tuiṭum ralhrang pawl ih an ra luhhnawhnak ah khan ral an tlannak ah bike accident in a tuahmawh aw ih cuih hriamhma ah hrik lut in a nunnak a liam tiah Letpanchawng zualko board ah cun an tarlang. Yazagyo lam ihsin ralhrang ralkap an ra luh ṭum October ni 19 ni ah khan cakkhai takin a khuasen in ral an tlan hai. Pu Vanlalmawia khal lungphang in ral a rak tlannak lamzin ah bike in a cang sual ih hriamhma a ngah. Cuih a hriamhma cu Agape sizung ah lut in an tuamhlawm. Vansiat thlak zetin a hriamhma ah septic a lut ih an tuamhlawm rero lai November ni 2 ni ah a nunnak a cem. Pu Vanlalmawia cu an khua Letpanchawng ah tlunpit in laihlum um sun in October ni 2 ni simlam nazi 3 ah khan an vui liam tiah thei a si. Kum 72 mi Pu Vanlalmawia hi Letpanchawng khua B Group Section 3 um an si ih PCM Phai Synod Hmarveng kawhhran ih lawi an si. Pu Vanlalmawia ih a tantami a nufa le a suahsempi zaten Pathian in hnem hai hram seh tiah Chin Info in thlaza kan camsak. Chaung U peng ih ralhrang pukpi kah ruangah nunau pahnih an thi, mi pakhat na zetin a tuahmawh. Sagaing ramṭhen Chaung U peng sung ih ralhrang ralkap pawl ih pukpi kah ruangah kum 16 mi le kum 22 mi nunau pahnih an thi ih midang pakhat khal in hriamhma na zet a ngah tiah tualsungmi pawl in an rel. Mizan sun October ni 2 zarhpi zing nazi 9 le minit 45 khan Chaung U General Admin zung ih bukhuar ralhrang pawl in 120 mm pukpi voi li an sur sum kah ciamco ih Ngalung Ṭin khua ah a va tla. Kum 16 mi le kum 22 mi nunau pahnih a hmun ah an thi ih kum 13 mi fala pakhat khal besia takin a tuahmawh hleiah inn pakhat a siatsuah. Ziang kah awknak le vei khal um loin an sual ralkah a si bik. Sungkaw khat ihsin mi pahnih a tuahmawh, mi pakhat thi le hriam ngah pakhat kha sungkaw khat ih ta an si. Midang pakhat khal kha anmah ih sungkaw naivai thotho a si. Hriam ngahtu kha a nunnak hrang thlaphan um dinhmun a si. Tucun a khuasen in ral kan tlan thluh, pukpi an run kah sal ding hi kan phang tuk, tiah Ngalung Ṭin ih laihlum pakhat in a rel. Ngalung Ṭin khua hi ralhrang pawl in an dekcok thei zet ih October ni 10 zan nazi 10 khalah 120 mm pukpi ih an kah ruangah nunau pahnih an rak thi dah zo. Cun tuikum May thla ni 15 zan nazi 9 le khuai khalah khan 120 mm pukpi in voi thum an rak kap ih khuasung mi panga thi in inn 12 rori a rak kang dah fawn. Vanzam ih bom thlaknak khal an rak tuar dah ih ke ralkap khal in an khua luhhnawh in an rak ur dah. Pauk peng sungih raltlan buk vanzam in bom a thlak ih nauhak pakhat telin mi panga a tuahmawh. Magui ramṭhen Pauk peng nisuah lam kau ih Lebe khuakiang ih raltlan umnak thlam cu kah awknak zianghman um loin ralhrang vanzam in bom a va thlak ih kum 3 mi nauhak pakhat le midang pali in hriamhma an tuar, tiah Pauk peng mipi ralkap hotu Kula Yaung in a rel. Bom an va thlak caan hi November ni 2 zing nazi 8 le minit 6 ah a si ih kum 3 mi nauhak pakhat, kum 60 mi pacang pakhat, kum 50 kiangkap hrawng nupinu pathum, an zaten mi panga in hriamhma an ngah, tiah thei a si. Meiktila Shan-te Air Base ihsi hung pok jet fighter pakhat in kah awknak le vei zianghman um lo rori bom a hung thlak si ko. Nauhak kum 3 mi te telin civil mi panga a tuahmawh. An ziang thuthok ih bom hung thlak ha an si ti khal kan thei lo. A san le vang um lo ria in an thlak a si bik. Lebe khuakiang ih raltlan thlam ah an va thlak. Hivek a si ruangah Pauk peng sungih mipi pawl vanzam, pukpi le ke ralkap lakih ralring dingah ka cah duh, tiah Pauk peng mipi ralkap ih an hotu Kula Yaung cun a rel. Pauk peng nitlaknak lam ih khua pawl khal October ni 27 zan ah khan kah awknak boruak um riai loin Y-12 vanzam in bom 59 rori a rak thlak dah. Wetlet peng ah Mi-17 helicopter an rak kap ngah ih meikhu suak tualto in a kir. Sagaing ramṭhen Wetlet peng Yuataci khua ah ralkap thazaang run thlak ding ih ra Mi-17 helicopter pakhat cu mipi ralkap in an rak kap ngah ih meikhu suak tualto in Catmah Tongzetong lamah a kir sal, tiah Wetlet peng mipi ukhruaitu cun thu an suah. November ni 1 zing nazi 9 kiangkap ah khan Wetlet peng Yuataci khua ih ralhrang umnak hmun ah Sagaing Catmah Tongzetong ihsin hung Mi-17 helicopter pahnih in ralkap thazaang le ralthuam an hung thlak hleiah Mongyua Nahmah kha ihsi hung gyrocopter khal in bom a thlak. Cuti ih ralkap le ralthuam run thlaktu Mi-17 helicopter pahnih cu zinglam nazi 9 le minit 24 ah Sagaing Catmah Tongzetong lam panin an pok ti thuthang dongin Ku Taungcia Pakapha ralhmaituang ralkap pawl in an rak bawh. Mongyua Nahmah kha ihsin gyrocopter pakhat a hung sal ih tlunvan ihsin ral a rak vensak. Helicopter pahnih ih ralthuam le ralkap an thlak laifang zinglam nazi 9 le minit 40 ah mipi ralkap in an nam hruak ih kah awknak a thleng. Ralhrang lam hriam ngah pawl cu Mi-17 helicopter in an thiar suak cih. Mi-17 helicopter pakhat cu a engine an kap ngah ih meikhu suak ngualngawn Sagaing Catmah Tongzetong lam panin a zuang. Hi an kah awknak ah ralhrang lam hriamhma ngah an um ih mipi ralkap lam cu zohman tuahmawh aw um lo tein dung an sip sal thei. Natyikan bawm ding ih ra ralhrang an rak nam ih mi 26 kai in ralthuam tam zet an long ngah. Magui ramṭhen Ngaphe peng Natyikan Strategy Hills do awknak ih ralhrang ralkap thazaang silhkhah ding ih an run thlahmi pawl cu mipi ralkap in thla 2 sung an rak khamnak ah ralhrang tam zet an thi ih nungdam in mi 26 an kaih thei tlunah ralthuam tam tham zet an long ngah, tiah CDF Asho ih News and Information ṭuanvo neitu Salai Ro Chin in a rel. Tuikum September thla thar ihsi khan number 905nak pukpi ralkap hohanak hmunpi ihsi thazaang sek aw khawl aw ih hung so Natyikan do awknak ih bawmtu ding ralkap thazaang tam tham zet cu CDF Asho Chin telin dothlengtu ṭangrual pawl in lamlakah hehheng thlak in an rak kham. Mah sakha 905 ah thazaang an sek aw ih an hung so. Tu khalah kan kap aw rero lai. ralkap ih thuneihnak an laknak kum 5 a kim cuarco khalah dothlengtu mah le mah kan keu aw, pawlkom pakhat le pakhat kan rem aw lo hi cu mipi tha kan seter tuk. Mipi khal in soisel le dokalh lam si loin a rem ṭha zawng in ralhrang dictator hlonthlaknak lam hoimi dothlengnak pawlkom si dingah thuron in pe in in forhfial ka beisei. Dothlengtu mipi ralkap ṭih lam si loin faksel ngamtu mipi tampi kan suah a ṭul, tiah CDF Asho ih News and Information ṭuanvo neitu Salai Ro Chin cun a rel. AA hoha hmalaknak in Rakhine ram le a kiangkap ih ralhrang an nor vivonak hmun poimawh pawl lakih tel Natyikan Strategy Hills an sunral lonak dingah ralkap council hin vanzam le pukpi thawi nasa tak ih an bom hleiah ke ralkap thazaang an run silh khah aw rero. Hi hmun ih do awknak ah hin September le October thla hnih sungah CDF Asho Chin ralkap pahnih in nunnak an hlan ih kut le ke caan mi pahnih, cun hriamhma dang ngah mi pasarih an um zo. Ralhrang ralkap le ralkap thar an lakmi mi 26 nungdam in an kai ih Natyikan zin hlunhluan ih hmunram an thianfainak ah meithal zunli le ralthuam dang tamzet an ngah. Salai Ro Chin cun ralthuam kai ih kum 4 sung ral kan rak donak ah ralram ih tonteh le raldonak ih hngirhngo awknak tete tivek mipi ralkap karlak ah kan nei phahphah ve ih cumi pawl vun thlir kir sal in thuneihnak bul hlimtu dictator hlonthlak ding timi thulu ah kan kom aw hramhram kei uh. Ralkap thuneihnak hlonthla dingah hin ziangziang si maw, hrokhrawlnak dunglam ihsi kai awktu tivek um hnuaihni lawn lungthiang tlaitluang ten pakhat le pakhat lungputpi cang zetin kan ṭuankhawm kei uh ti hi dothlengtu pawl ka lo sawm duh, tiah a rel. AA hohami dothlengtu ṭangrual hin Ngaphe peng sungih ralhrang pawl hmunpi Natyikan Strategy Hill hi tucun an la fel thei zik cuahco thlang ih an ralvennak kem tam sawn cu an laksak thei zo, tiah AA in zungpom thusuah an tuah. Sataung ah ralhrang pawl ambush an tong ih mi panga an thi. Sagaing ramṭhen Sagaing peng sungih Sataung khuapi lam panin rallam sialtu ralhrang ralkap rual cu Sataung Mucu PDF in lamlak ah an rak nam ih ralhrang panga an thih hleiah meithal zun khat le ralthuam dang pawl an laksak thei, tiah thei a si. Ralhrang ralkap lam hi mi 60 hrawng an si ih Sagaing District PDF ih ralrelnak hnuai ah October ni 31 simlam nazi 2 hrawng ihsin Sataung Mucu PDF in an rak ambush. Ni hnih sung hrawng an kah awknak ah ralhrang mi panga an thi ih mi 10 an tuahmawh bet. Ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun khat, 60 mm pukpi mu pahnih, ziandawng magazine kawp thum, ralthuam te neuh dang pawl an laksak ih mipi ralkap lam cu himdam ten dung an sip sal thei. Sataung nitlaknak lam khua pawl sim ding ih feh uico pawl cu Sagaing District ih ralrelnak in kanmah vial in kan rak ambush. Nungdam ih kaihmi cu kan nei lo. Ralhrang pawl cu Sataung lamah an dung sip sal, tiah Sataung Mucu PDF ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tuihrawng ih Sagaing peng sungah ralhrang operation kawlam tam zet ah ṭhek aw in khuaziang maw zat ah rallam an sial ih tualsung mipi pawl a zatel in ral an tlan, tiah raltlan pawl bawmtu hnen in theih a si. Pauk peng ah mipi inn siatsuahtu ralhrang pathum an ralthuam thawn an kai. Magui ramṭhen Pauk peng sungih rallam sial ralhrang lakih mipi inn le lo siatsuahtu khuasung mipi ar rutu mi pathum cu ralthuam thawn nungdam ih an kaih thu Young Revolution Front ih ṭuanvo neitu in a rel. Zah um lo zet ih ar rak rutu ralhrang mi pathum an kaihmi hi October ni 31 ah khan a si. October ni 29 ni si khan Kahpah Sah Hnaseh Hnit ihsi ra pok Ṭanmah 99 kut hnuai Battalion 109, 419, 14nak ti pawl ih ralhrang ralkap thazaang 300 rual hrawng cu Pauk peng nitlaknak lam kau hrut in rallam an run sial. October ni 31 ni ah Patein Mungyua zinpi an ra thleng ih zinglam ah Chekkan tlawng inn ah an ṭhum aw. Khuasung inn inn sarih an ur. Inn an ur hleiah khuasung ih inn pawl ah lut in mipi neihsiah an ram. Cuti khuasung ramtu ralhrang pawl lakin pathum cun khuasung ih ar ruk an rak tum rero lai ah mipi ralkap in an va kai. An kenmi MA2 meithal zun khat, MA3 meithal zun khat le ziandawng 1000 hrawng cun an ralthuam te neuh pawl khal an lonsak cih. Khati khuasung inn an ur ngah in an lakih mi pathum cu khuasung ah ar ruk ding hawl in an vak. Pathum an si ih pahnih cun meithal an keng. Pakhat in a meithal dunglam ah a pai ih pakhat cun lei ah a meithal a ṭhum. Ar kai ding ih an dawh ṭuanṭo laifang ah kan vun nam hruak ih meithal zun khat khal puah ṭul lo tein kan kai ngah, tiah Young Revolution Front ih ṭuanvo neitu cun a rel. November ni 1 ni ah khan Young Revolution Front le Pakokku District Battalion 12 kawmaw in Pintawng Pyusawṭhi khua le Didohkuain Pyusawṭhi khua an va pel ih bom an kammi pal ngah in ralhrang Pyusawṭhi pahnih an thi. Cuih ralhrang ruak cu dothlengtu lam pawl in an phumsak. Tu hi ralhrang operation tuah ih teltu ralkap pawl an lung a uih, an tha a sia in an beidong zet laifang a si ih, hrekkhat tla cun an ralthuam khal lamlak ah an hlon ta men. Mipi pawl tufang hi lungtho zet ih kan ṭankhawm a cut caan a si, tiah Young Revolution Front ih an ṭuanvo neitu cun a rel. Ralhrang hnenih thutlan ṭheutu khualal an kap that. Ralhrang pawl hnenah dothlengtu mipi ralkap thu rak sim thup ṭheutu Mon ramkulh Tanphiu Zayat Anin khua ih khuabawi hlun San Aung cu October ni 30 zing nazi 11 ah dothlengtu pawlkom pakhat in an kai ih khualeng ah an kap that, tiah thei a si. Anin khuabawi hlun San Aung hin ralkap pawl hrang thlingthlatu a ṭuan men duh tawk loin khuasung mipi a dekcok, ralkap dingah mino a kai ringring, ralkap ṭuan phatnak sumpai a khon ṭheu, tiah an rel. Zawi pawlkom bik in an phil ti hi ka thei fiang lo. San Aung hi kum 50 hrawng a si ding a, ralkap thawi ṭangtlang in mipi a dekcok tuk si lawm. An thahnak san tak hi cu mipi ralkap thuhla zingzoi in ralkap pawl hnenah thu a tlan ṭheu ih cunah a si bik, tiah thuthang hram pakhat cun a rel. San Aung ih ruak le a thihnak hmun cu ralkap le palik pawl in ṭha ṭha an ra hal luamlam nain an tlan sal. An khuabawi hlun thah a tuar ruangah hin khuasung ih mino pawl ralkap in an tong pakaih ciamco ding tiah mipi cu an thlaphang zet, tiah thei a si. SSPC zualko bawt kan run than ding. Tuiṭum cu November ni 1 le ni 2 ta a kop in kan run than ding. Karen ram Kawhkarei khuapi ah pariat an thi. Mandalay ramṭhen Nathuci peng ah ralhrang paruk an thi. Magui ramṭhen Myuhtit peng ah panga, Magui ramṭhen Miai peng ah pakhat, Sagaing ramṭhen Salinci khuapi ah pali, Sagaing ramṭhen Suibu peng ah pahnih, Shan ramṭhen Yuangan peng ah pahnih, cutin November ni 1 ni ah mi 28 an thi. November ni 2 ni, Karen ram Myawaddy peng ah a thi an tam zet. Magui ramṭhen Ngaphe peng ah 26 a nung in an kai ih a thi an tam. Magui ramṭhen Pauh peng ah pathum nungdam in an kai ih panga an thi. Tanintharyi ramṭhen Lawnglung peng ah pariat an thi. Shan ram Taungci peng ah pakhat, Mon ramkulh Tanphiu Zayat peng ah pakhat, an zate kom in a fiangfel ah mi 41 an si. Super power ram US le China karlak boruak mallai vengtertu Busan relkhawmnak. Kan thuthang a sau phah thlang ih hi cu a tawinak in ka run khaikhawm lohli ding. October ni 30 ni ah khan Thlangta Korea ram Busan khuapi ah US President Donald Trump le China ram President Xi Jinping cu tong aw in thurel tlannak an nei ih, an ram hnih karlak boruak sosang tuk ziangmawzat an ṭhum thei ih a ṭha zet a si, tiah President Donald Trump cun a ṭong suak. Hi super power ram hnih hotu veve, me taw deuh ṭengṭeng ti kan rak ruah ṭheumi an vun tong aw ding hi leitlun pumpuluk in kan rak cuan cio cu a si. Busan Airport ah minit 100 sung an tong aw ih an rel tlannak ah hin China parih siah a ṭhanmi hrekkhat US in a ṭhum sal ding ih China khal in a lehrulhnak hrangih a thil tuahmi a phoih sal ve ding, tiah an relrem. China ih a phoih sal ding timi ah hin China in tulai santhar thiamnak thilri pawl tuahnak ih hman ṭangkai zetmi rare earth pawl US ih a dawrmi pawl a khamsakmi a phoih sal ding ti a si. President Donald Trump in nazi 3 le 4 karlak hrawng kan relkhawm ding a rak ti nain minit 100 hrawngah an ṭheh lualli mai. Zungpom lungkim tlangnak cakhen tivek tiangtiang cu tuah lo hman hai sehla an karlak boruak ziangmawzat cin cu an ti zangkhai thei. Thuthang latu pawl in Donald Trump cu kum 6 sungih voikhat hmaton ih nan tonawknak ah hin Xi hi full mark, mark 10 rak si bang sehla mark ziat na pe ti ih an suh tikah Donald Trump in mark 12 ka pe tiah a rak sawn. An tonawknak a hlawhtling zet a ti theih nain a thluh ah press conference khal nei ta loin Busan Airport an suahsan ih an pok cih veve. An beisei 100 ah 100 an ban lo ah an ruat aw veve tla si thei. Hmaikum April ah China ka tlawng ding tiah Air Force One vanzam parih thuthang latu pawl in President Donald Trump an suhnak ah a rel. Ziang lam lo khale kannih vek ramte nau pawl hrangah hi super power ram pahnih an sai awk ruangih leitlun sumtuahnak khawvel tisuar lok tuk ding cu ziangmawzat a daih hrih cu a zum um. Sumthleng ret le sui man kan hun than zual zo ding. British sterling pound 5230 le pia 67, 5348 le pia 95, Euro 4595 le pia 60, 4699 le pia 52, US dollar 3980, 4070, China yuan 558 le pia 86, 571 le pia 50, Singapore dollar 3060 le pia 10, 3129 le pia 30, Thai baht 122 le pia 99, 125 le pia 77, South Korea won 2 le pia 79, 2 le pia 85, Japan yuan 25 le pia 83, 26 le pia 41, Malaysia ringgit 949 le pia 70, 971 le pia 17. India Myanmar ramri Ṭio le Zokhawthar ih sumthleng ret, India to Myanmar fang 44, Myanmar to India fang 45, KPay ahcun fang 45 le pia 50 a si ve thung. Mizan thim zawng tiang ih leitlun sui man, ounce ah khatah US dollar 4003 le point 1, YGEA sui man Myanmar kyat in ting 59,070,000, 15 pe yi ting 78,090,000, 16 pe yi ting 83,010 a man. Anmah ih mi an leinak ve thung ahcun ting 82,040 lawng a man a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam cio pei. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten sun ṭha ni hman nuam cio uh law.